Хъӕууон хӕдзарады къабазы фӕллой чи кӕны, уыдонӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразыны программӕйыл кусын райдыдтой Цӕгат Ирыстоны. Ахӕм паддзахадон ӕххуыс ӕмбӕлы бирӕ азты йӕ дӕсныйадыл ӕнувыд чи у ӕмӕ ӕвӕллайгӕйӕ чи архайы, уыдонӕн. Программӕйы лыстӕгдзинӕдты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Зассеты Алан ацы быдыры 10 азӕй фылдӕр фӕллой кӕны. Кусы бригадирӕй Кировы районы хъӕууонхӕдзарадон куыстуаты. Йӕ хъус дары куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Фӕллой цы ран кӕны, уымӕ хӕстӕг цӕрӕнбынат самал кӕнын раздӕр йӕ бон нӕ уыд. Тарскӕй ардӕм сӕм кусын алы бон дӕр, изӕры фӕстӕмӕ райсомӕй ардӕм. Ам кусын бригадирӕй. Мӕ уый хорз у, мӕ кӕй аразынц, хӕдзар кӕй саратдзысты. Цӕуынмӕ дӕр цӕуынмӕ нал хъӕудзӕнис, ввахс уыдзӕнис хӕдзар дӕр, алцыдӕр, куыст дӕр. Льготӕты фӕрцы ног цӕрӕнбынат райсыны фадат кӕмӕн ис, ахӕмтӕ ӕрмӕст Дегусты кусӕндоны сты 10 адӕймаджы. Ӕмткӕй райсгӕ хъӕууон зӕххыты комплексон райрӕзт, зӕгъгӕ, паддзахадон программӕйы фӕлгӕты ацы аз сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты фӕндзай бинонтӕ. В этом году в этой программе от нашего предприятия заявлено 10 человек, 9 из них уже отобраны и утверждены. Один человек у нас еще находится на этапе рассмотрения документации. Строительство жилищное 10 участков площадью по 10 соток. И на этих земельных участках до конца года будут построены дома для вот как раз наших работников. От нашего предприятия участвуют в этой программе две категории работников. Это первая категория работников – это те, кто работает на предприятии больше года в республике. Это два человека у нас переезжают из пригородного района, два человека у нас переезжают из города Владикавказ, один специалист из Кабардино-Балкарии и один специалист из Белгородской области. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй программӕйы фӕрцы хъӕутӕм ӕмӕ дӕрддзӕф районтӕм фылдӕр дӕсны специалисттӕ раздӕхдзӕн. Уый та хорзырдӕм ахаддзӕн куыстуӕтты рӕзтыл ӕмӕ хъӕугӕ инфраструктурӕйыл. Программу инициировали мы. Республика и федеральный бюджет дают 80% от стоимости стоимого жилья. Муниципальный район дает 1%. 19% за своих работников платит работодатель. Земля выделяется муниципалитетом. Значит, 5 лет человек должен отработать. Через 5 лет человек может выкупить это жилье за 10% от стоимости жилья. Через 10 лет, если 10 лет отработает, может за 1% выкупить жилье. Наша задача изыскать денежные средства в федеральном бюджете. Кстати, глава Республики Вячеслав Зелимханович по программам Минсельхоза России очень плотно общался с руководством федеральным, с министром сельского хозяйства, с вице-премьерами и бывшим, и действующим. И у нас на сегодняшний день, так могу сказать, что увеличение по сравнению с 2017 годом, с 2018 годом даже, в разы. Ацы аз паддзахадон программӕйы бацархайдтой бинонтӕ Алагиры, Кировы, Ӕрӕфы, Мӕздӕджы ӕмӕ Горӕтгӕрон районтӕй. Гогаты Марат, Галина Григорян, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.